Ada angkat yang suara, angkat dikit. Nah. Oke ya. Tiga, dua, satu. Yang sebelah kanan, siapa saja? Sekali lagi kami ucapkan selamat kepada Bro Nikos, 13 Team Esports, dan juga Profesional Esports atas prestasinya yang sangat luar biasa di Piala Presiden Esports 2019 Ranking.